إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهدكم بأن لا إله إلا الله ونشهدكم بأن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه أما بعد أوصيني وإياكم أيها عباد الله أن تتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وجددوا إيمانكم بأن تكثروا من قول لا إله إلا الله وأكثروا في هذا اليوم المبارك من الصلاة والسلام على حبيبه الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada Jumat penuh berkah ini kita masih diizinkan Allah untuk menikmati santapan rohani berupa ibadah usbu'iyah, ibadah mingguan kita setiap hari Jumat. Ini adalah salah satu reuninya para arwah yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rohani yang rindu kepadanya, maka mereka berhari raya di setiap hari Jumat. Oleh karenanya kita bersyukur kepada Allah karena Ia telah memberikan hari ini sebagai hari Aid al-Usbu'iyah, hari raya setiap pekannya. Puji syukur kita sampaikan kepadanya, tapi syukur ini tidaklah sah kecuali berterima kasih kepada kekasihnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Yang tidak berterima kasih kepada makhluknya, maka tidaklah sah berterima kasih kepadanya. Oleh karenanya, makhluk yang paling layak kita berterima kasih kepadanya adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah mengangkat derajat beliau dan menyebutnya sebagai al-wasilah, dan beliau mengatakan, Allahumma ja'alli wa as'alullah aj'alli hadhil wasilah. Aku memohon kepada Allah, kata Rasulullah SAW, agar menjadikan akulah sang wasilah itu. Itulah yang kita baca setiap ba'da azan. Jemaah Jumat yang bukan Allah, suatu kali ada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu mewiridkan baca surat yang sangat gampang dihafal, yang barangkali anak sekolah dasar pun, bahkan kanak-kanak pun sudah hafal. Tapi ternyata menjadi kekasih Allah itu tidak rumit. Cukup amalkan yang sudah tahu, meskipun sedikit tetapi rutin dan istiqamah. Sahabat ini remeh sekali. Setiap solat akhir surat dia tutup dengan surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Hadis ini Sahih Bukhari dan Muslim, Abu Daud, Tirmizi. Hadisnya ramai sekali yang meriwayatkan. Lalu sampailah kabar ini kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata mereka? Seakan-akan mereka meremehkan amal sahabat ini. Wahai Rasulullah, masa ada orang setiap rakaat baca kulhu? Kira-kira begitu laporan para sahabat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jawaban beliau? Coba tanya dia, salhu. Dalam hadis Imam Bukhari dikatakan salhu. Ada fas'alhu, tapi dalam bahasa ungkapan yang ringannya salhu. Tanyakan dia, kenapa dia suka membaca Qul huwallahu ahad setiap rakaat, sedangkan Nabi SAW tidak pernah mengajarkan dan mencontohkannya. Ternyata beramal secara istiqomah itu inisiatif dan mujahadah sendiri. Maka sahabat yang tadi bertanya dengan merendahkan itu, ini biasa antara sahabat itu saling berpacu, saling ingin mengalahkan yang lain, ingin mendapatkan posisi terdekat di sisi Allah dan Rasulnya. Tapi ketika ada yang dianggapnya lucu, dia bertanya kepada Rasulullah SAW. Sampailah mereka kepada baginda Rasulullah SAW.
Lalu kemudian memberikan laporan, wahai Rasulullah, kami telah bertanya kepada orang ini, kenapa engkau sering membaca kulhu setiap rakaat? Apa jawaban orang ini? Tidak terbayangkan oleh orang yang bertanya, oleh orang yang melaporkannya. Kata beliau, sahabat yang disembunyikan namanya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam surat ini ada nama Allah dan sifatnya. Aku cinta, aku suka mengulang-ulang nama dan sifatnya. Sampailah kalimat ini kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah SAW mengatakan, akhbirhu, sampaikan kepadanya, karena dia cinta kepada nama dan sifat Allah, Allah juga cinta kepadanya. Itulah hakikat bertasawuf yang ada dalam hidup para sahabat Nabi Muhammad SAW. Oleh karenanya, jika sahabat-sahabat jamaah bertanya, Rasulullah tidak bertasawuf, Rasulullah tidak bertasawuf, Rasulullah adalah sumber tasawuf. Rasulullah tidak bertariqat, Rasulullah tidak bertariqah. Tariqah itu jalan, jalan itu dibutuhkan selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sudah dekat kepada Allah, tidak memerlukan jalan. Beliaulah jalan terdekat kepadanya. Oleh karenanya, pertanyaan kurang tepat kalau kita mengatakan tidak usah bertasawuf, tidak usah melakukan ini dan itu, Rasulullah tidak melakukannya. Sahabatku yang karena Allah, Rasulullah tidak pernah setiap selesai satu rakaat membaca kulhu. Lalu ada sahabat membuatnya dan Nabi tidak membid'ahkannya. Artinya apa? Tidak semua amalan yang Nabi tidak buat itu bid'ah. Lalu apa itu bid'ah? Syekhul Islam Ibn Taimiyah dalam dua karyanya, Fatawa, Al-Fatawa Al-Kubra dan Fatawa Ibn Taimiyah yang kita sebut Majmu' Fatawa, beliau ini imam yang sangat keras terhadap bid'ah. Apa katanya? Al-bid'atu ma lam yadulla alaihi dalilun syar'i. Bid'ah itu bukan yang Nabi tidak buat, bukan sesuatu yang Nabi tidak ketahui, bukan sesuatu yang tidak ada di masa Nabi, bukan. Bid'ah itu ma lam yadulla alaihi dalilun syar'i, sesuatu yang tidak ada dalil syara'nya. Dalil syariat itu sangatlah banyak. Ada Al-Quran, ada Sunnah. Kalau orang awam tahunya itu, tapi orang yang alim ada lagi, ada ijma', ada qiyas. Orang yang alim tahu lagi, ada namanya uruf, ada masalihul mursalah, ada qaulus sahabi, ada macam-macam. Apabila ada satu amalan mengikut salah satu dalil itu, maka dia tidaklah bid'ah. Maka jangan dipertentangkan antara sahabat Rasulullah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dikatakan oleh Imam Salafus Saleh, imam yang menjadi imam ruhani sampai hari ini, bernama Abul Qasim Junaid Al-Baghdadi rahmatullah alaih. Apa kata beliau? Ilmuna, ilmu kami atau ilmu tasawuf, musyayyadun musyabbakun muqayyadun bil kitabi was sunnah. Ilmu kami, ilmu tasawuf, selalu berkait erat dengan Alkitab Sunnah. Maka tidak ada tasawuf tanpa Quran dan Sunnah, seperti tidak ada fiqh tanpa Quran dan Sunnah. Tidak ada Sahih Bukhari tanpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada ilmu akidah hari ini tanpa Al-Quran dan Sunnah. Posisinya sama. Cuma saya menyarankan, jika kita repot dengan nama, carilah nama yang lain. Oleh karena itu Abul Hasan An-Nanawi mengganti nama tasawuf menjadi fiqh batin. Jika kita belajar fikih yang zahir, diganti dengan fikih batin. Ada yang menggantinya dengan tazkiyatun nufus, terserah. Yang penting ajaran kerohanian Nabi jangan ditolak. Masalah istilah boleh kita permasalahkan. Seperti di masjid ini, azan 2 kali dalam hadis Nabi sabit, hadis sahabat, tidak ada yang berdebat. Tetapi yang kita pertahankan justru yang diperdebatkan, yaitu sholat 2 rakaat sebelum imam khatib naik mimbar. Kenapa itu terjadi? Itu ijtihad mungkin pengurus masjid sini. Sedangkan azannya tidak ada khilaf. Yang khilafnya cuma dalam salat rakaatain bainal azanain, antara 2 azan. Itu hanya pilihan kita. Maka la tushaddidu halakal mutanatti'un, begitu dalam hadis sahih. Sungguh celaka orang-orang yang mutanatti'un, yang sangat saklek beragama, yang sangat jumud memahami agama.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita semua. Nasallallahu yubarika lana wa lisairil muslimin wa nasallallahu al-ghaffar ayaghfirana wa nasallallahu sattar ayasturana wa nasallallahu ayasturana wal muslimin wa yansurana wal mujahidin wastaghfiru ayyuhal taibun innahu kana ghaffara. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهده شهادة ظاهرة وباطنة. أما بعد أيها عباد الله، أنصحت نفسي بإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله حيثما كنتم، اتقوا الله حيثما كنتم فإن الله يطلع عليكم. وأكثروا من الصلاة والسلام على حبيبه الكريم فإن الصلاة معروضة عليه في هذا اليوم المبارك كما قال صلى الله عليه وسلم حينما سئل يا رسول الله كيف تعرض عليك وقد عرمت، وقال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على حبيبك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولبيته وذريته أجمعين، وبارك عليه وعلى آله ولبيته وذريته أجمعين في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدينا يا ربنا فيما هديت. اللهم بارك لنا فيما أعطيت. اللهم أرشدنا يا الله يا رشيد يا رشيد برشدك البين الواضح. اللهم يا الله بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فاشفعنا في الدارين وارزقنا رؤيتك ورؤية نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.